Keko qurban, qurbanê tu de. Eger ez çiqa bir dest veng nîna enîn het, han vana tu ma ça, tu ma ça. Vana tu vanê xalan, vanê ma ça. Herê tu tava xo diyoz gure. Herê la ya, tu va rengê yere nîya. Bo tu taxim tamam kena, herê taxim be ez bile şike, ez çawa biya. Quran piye şike. Ez yo roj yena. Tamam. Reqet bek, aha tabak tu rê ate eynî vana. Quran mi tek tebak. Hem sen ya, kaç. La ek bu var, tu yo roj yo tebak arma ra ada bu anı. Erê la ey kama. Xur mer ane Quran mi xo ke efendi yo tu te erne, îz tu îz mi xur qonciyan de erne. La la piyê biyoz de verme çiyon. Tu dî zibêr, tu dî zibêr. O Quran. Zibêr xo tirawen ona, az bi tay tirawen. Vallahi billahi ya. Zibêrê, Quran ke zibêrê hemza yo ke. Ya roj ama. Ama tîna zibêr zaf duram ke. Ban daha qedîyen wa, ban bitmek üzeredir. Vallahi. Zibêr ban dedi sana 200 mark veren. Sonra Megete Gülü'den almış, ban borç vermiş. Ana lamba, bu lamba yanıyor mu? He, yanıyor, yanıyor. Yo, daha alıyor, daha böyle. Yalnız bitmek üzere. He, he. Ban borç vermiş, daha vermedi Gülü'ye, bilirsen. Ha, ha. Ha, vallahi, o da şey. Xapîne. Ha, to la zibêr komur ne xapîne. Vallahi zibêr her, zibêr her.